Jotono saja gaham. जों jotono saima no dinini salaka chini asuk joba khai phelai mani dini jora जों a joba pai laigrai man laigra kha saklai mung to tongkho efono जों je khane nang tomra khlai ka dini bo जों je election abo chino 1940 kai 41 43 na abo जों kesang kheno pai laika jora wono pai khan जों ni mano bisa lihat kha abo kichia Jekro bisa Jekmani pun bisa jora laika kaba mesin bisa hampai angge tapi pada kahampan cek pai lagi kicu oh jaga kuno hoy hoy la kun phano anglia nan bodo dia sudah kahampan disiplin lain oh jaga pai kare cek ni mano tahu pai thak jora wacini ibe mesin dok tabu telang lainnya ni bagai already ready lai tong ayo ceng nai akui nai ceng pai thak jora nai dek borngot ceng ro laika borok truk truk thang lai nai ke Obono chini kaisa ko kocharma athanglai probo joto na chan hanani musungo chini jara warriors rok chini youth rok no ang konyani musungo no kaham kena thanglai di ai kaham ka thanglai no joto chini samon khaina nangman rok chang khlailai no kaham ka tiklai theng obono chang chini churima obono chini muchungma kaham thung thangnai phainai rok joto samon kaham ka chalai phaitheng chini paithakni saklai mong sallo bosang nasingi toglena ajora no bo kaham ka khatung lai Rok, Cholam, TWF na.